lomi thil tampi lak i rak si sual ning law ka duh bak lo ding i ka ruahmi le ka ṭihmi cu pastor si ve i rak pianthar lo ding hi ka ruah ka ṭih ngai. Ma cucu atu ka pianthar hnu i ka ṭih bik bakmi cu pastor si ve a thli te rak pianthar ziar lo cu a poi tak bakin ka chiah dingmi si. Inn kip ah thla cam ve i mi buh thaw le mi sa thaw ei i a thli te rak pianthar ziar lo cu a poi taktak lai tiah ka ruah. Thlacam sawm ve i bia dawhdawh bia ṭhaṭha chim ve ṭung i thlacamtu thlarau rak ngeih lo ziar ding hi ka ruah lengmang tik hin ka thin a phang cemmi cu a si. Ka pa hi pastor a ṭuan chung vialte a piangthar lomi si. Nizan ti ni ah kan pavan siavan nih ka pa kong a chimmi kha tlawmpal te a palh i ka vun remh ta hmanh lai. Ka pa hi Lai Hakha hrawnghrang hmunkhat association hmunkhat i kan rak um lio ah Mirang missionary an tlun le cangka tein a hmasa bik general secretary a ṭuantu cu ka pa si. A aw zong a ṭha, a mui zong ai dawh, amah le a tawk cun miza si. Hiti mi zoh leng zoh ah hin cun soisel awk um tuk lomi Laipa boruak cun paza si. A aw zong a ṭha ngai. Ka aw ṭha ve rua lai te ka ruah i pa le aw ṭhat paoh hin fa le aw ṭhat si lo. Zeicahtiah cun pahnih hrin kan si caah. Ka pa cu aw ṭha ngaingai asinain Pathian rian a ṭuan chung paoh hi fak tukin zei ningzahnak le hawi bang lonak a ton ka thei lo nain a rak bau taktakmi cu Pathian rian a ṭuan chung vialte hi Pathian dawtnak a thei bak loin Pathian rian ṭuanmi si. Zeitik ah dah Pathian rian Pathian dawtnak a theih te cun a zeng ciammam i wheelchair i a ṭhut hnu ah thawngṭha ka chimhnak in a piangtharmi si. Ka pa hi a thih lai ah ṭha tein Pathian dawtnak a thei. Pathian dawtnak a theihnak cu a fapa nih thawngṭha ka chimhnak in Pathian dawtnak theimi si. Ka nu tu hi piangthar lo pumpaluk bakin khualtlung zoh ah fel taktak nain khualtlung a zoh bu cun a nunnak a liam i ka nu hi piangthar lo pumpaluk thawngṭha voikhat zong thei bak loin a nunnak a liammi si. Pathian minung hna ka pa zong hi a chan chung Pathian rian a rak ṭuan i nuhmei inn kip le Khrihfabu inn kip a kal ah khan a va lenmi hna an lung an i hmuih ziar nain chunglei in thlacamtu thlarau a rak ngeih lomi hi ka pa a rak bau taktaknak a si. Pathian minung hna pastor tampi piangthar lo kan um hi nan thei ko lo mei? Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun deacon zong hi pianthar dih a si hrimhrim lo i deacon si i thawhlawm kholh i thlacam i fel ngai i thla thlacam fial fate sau pipi cam i mah inn i thlacam hmang lomi deacon zong tampi an um. Kanmah Khrihfabu zongah tampi an um. Pathian minung hna hruaitu si mipi nih hin ai tluk in an kan hmuh ko nain a chunglei in piangthar le piangthar lo rak i dan a si. Cu i a piangthar lomi hna rak si ding hi saherh a um taktak ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Judah Iskariot cu a hawile 12 lakah hin mi hmai ah a ṭumchuknak um lo, mi nih a ṭhi nan tenak le an zohchuknak zong um lo nain chunglei in a rak dorok ziarmi si. Jesuh a rak zulh ah hin Jesuh taktak ngei loin kum tling tein a hawile sinah a tlonglengmi simi hi i thim lo awkah a tlak bakmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Siaherh hi kan um taktak i tuzan i biakinn khat te ai pummi hi zeiruang ah hi tlukin ka sian an herh i hruaitu pastor min in ka thok i deacon in member tiang kan sawm hna i khamhnak co usih kan ti hna nak hi hrelhmi hoi nan um sual ah nan nun kha rak i dap cikcek u law Khrih sinah aho tal nan kir pingpang sual hnga maw ti hnabeiseinak he hiti ka aunak hi a si. Judah Iskariot cu a hawile lakah chambau hleinak a ngei lo nain Jesuh a zul ve ko nain a taktak le a ngaingai ah disciple zultu diktak a si lo i zultu ṭuh a rak si. Choir hla sami zong nan dihlak in nan piangthar hrimhrim lai lo ti cu a fiang. Hla nan hruai tik zongah hin nan i dawh ngaingai sinain hla hruai paohpaoh pianthar si lo ti cu nanmah nih pei tette nan khaan ko cu. Pathian minung hna pulpit cung i kai lengmang i hla hruai i choir sak ve lengmang i pianthar lo lai hi dawkaw a pam tukmi dirhmun cu a si cu. Judah Iskariot cu a hawile sinah punghman tein a tlong leng i mi nih upatnak kha ai tluk tein an pek. Jesuh zulhman thluachuah vialte kha ai tluk tein a co nain 12 lakah hawi mio loin a um i anih hi zultu diktak a si lo. Jesuh nih a tuahmi thil khuaruahhar vialte kha a hmuh dih, a kut in a tongh dih, asinain khuaruahhar hmelchunhnak zong nih a thlen khawh bak lomi Judah Iskariot a si. Tuzaan i biakinn chungkhat te i ai pummi hi kan onh lengmang bantukin kan dihlak te cun piangthar kan si lo i piangthar tampi kan um lakah hin piangthar lo tampi kan ummi hi Bawipa nih kawl a kan duhmi cu kan si. Judah Iskariot cu anih a rak bawhmi hi a zulhmi a ka i bawi a timi kha zuar ai rak tim peng. Cucu Judah Iskariot nun i ai dawh lo cemmi si. A ka cun Bawipa, Bawipa, Bawipa a ti zungzal nain a caan a hmuh fate Jesuh kephelh le Jesuh zuar le pawn kha a mang le chun a manhmi le a suaisammi a si peng. Pathian minung hna kannih zong hi zing kan tho i Bawipa kan ti i zan kan ih lai ah Bawipa kan ti i company kan kal tikah kanmah lawng kan um tikah mirang lak i kan um tikah a kan thei lomi hna lak i kan um tikah voi zeizet dah Jesuh kehleng a phelhmi Khrihfa ah kan i can. Jesuh Judah Iskariot cu Jesuh ka hleng phelh lawng si loin a rawi lai caan a phak tikah Gethsemane dum ah thla a cam kha ho nih dah theih tiah cun Judah Iskariot nih a theih i tlangbawi le ralkap pawl a chimhmi hna cu Messiah nan ti lengmangmi pa hi keimah nih nan kut ah kan chanh hna lai i phaisa 30 nan ka pek lai tiah a ti hna i biakamnak an tuah dih hnuah Jesuh cu Gethsemane dum i thla cam lio ah a va kal i zeitindah hmelchunhnak a pek hna tiah cun i Jesuh hi a hnamh. Jesuh a hnamhnak kha a ral vialte hna ca i hmelchunhnak ah Judah Iskariot nih a ral vialte kha hmelchunhnak a pekmi hna biathli cu si. Ninan Jesuh a dawmi, Jesuh a kupmi, Jesuh a hnammi kan lo taktak nain voi tampi cu Jesuh rawitu Judah Iskariot he kan nun ai lawh caan voi tampi a um hi ruah a tlak bakmi, a ho paoh kan ca i ruah a tlakmi nun thlithup nun zer tiang a si ti hi nan sinah.